Houjik meeyam na changshillakliba Ehou Asi Maikei Kadomdano haiba Chamamnare Eikhoi Mashel Onshinnaba Toklasi meeyoi kharana BJP dagi resign to haina chatharakliba thowong asi handokpinaba Patsoi AC MLA Sapam Kunjakishore na appeal tourakli wafam asing asi sagolban tera sapam leirakta leiba mahaki mayumda pangthokiba Patsoi BJP mandal members singi oiba mifam amada mahakna phongdokibani Gasigi mifam aduda MLA Sapam Kunjakishore na makatana hai Houjik thokliba irang asi atubada loishinba haibasi tarai ba thabak nate adubu laingangna lamdam asigi tangtulai taba amuk hanjillaknaba kanna honariba sida Eikhoi Mashel Onshinnaduna chiknarabadi pumnamak aremba taragani Status tugaina ba honariba external force singa thengnariba lana sida Eikhoi Mashel political gi oiba kudong chaba launa naba honaduna lairabadi lan asi kaidawnungda loishinba ngamloi Lan asi loishin si hairabadi Eikhoi hana lingjal manaba mathautai laingangna paikhalakpa thaushilda pendaba leiragasu ningthijana takpiyu maduna tadana iranga si laingangna tumina yengduna leire haibadu madi haibigano Houjik thokliba iranga sida mapan lamgi khut yaure haibasi center na khangi sta laingangna su kupna yengsili laingangna kaidawnungda tumina yengduna leithokte miyamna su laingak asida thajaba thambiyo loinana BJP dagi resign tawgadabani haina Nam haduna tauriba se kudakta tokpiu haina mahna makatana phongdoki Eikhoi Mashel Onshinnaba natraga geo militant from outside India haijabadan mulga tongna doi la marasda hoi gyan tamana se gyan tamina holabada ai ngasi sijar tobjeri bese convey tobiro across party koi thok tobdergati ai humble face andar di tasena lagilo duman Adum tamna lengi do. Eikhoi da thenade do group didi moi da haraure. Moi da nuai ko ero. Yes. Eikhoi pam lan do moi chak pura hai. Moi mese nong da kre. Moi ta ji na go du ne. Eikhoi mese mission name. Wara ka chimi si amana ngam chu chumi ni amana ngam chu chumi ni. Just like that abram masi lang gi. Masi lang se koi na thong da bona ba se. Masi ni ko di moment hai se. Madu gi ne se yam. Upon the Punjab Hajar.